Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ara d-awiɣ akkagi d akini, i l'arrêt le bus, à la sortie n Tizi Uzzu. Yeḍra-yi-d weɣbel cwiya di la connexion internet. Acḥal ayagi bɣiɣ ad nexdem les directs ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef la société, aṭas n leḥwayeǧ i nebɣa ad nehder. Meɛna la connexion diri-tt, ass-agi truḥ complètement, ass kamel truḥ. Di tlemmast n temdint. Ur ẓriɣ ara tura, est-ce que d la connexion inu, internet inu, ADSL inu i ixesren, neɣ d le modem-nni, neɣ d internet tettwagzem, mačči fell-i, même ɣef yiḍ, ur steqsaɣ ara, mazal ur steqsaɣ ara lǧiran. Akken teẓram, nekni, ha-t-an ula d akini, truḥ quelques secondes la connexion. Lmeɛna-s, ur tethenna ara la connexion internet dakini ɣur-neɣ. D acu bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ, bon, déjà, dans une vidéo ɣef la JSK belli terza ar Accra, ar Ghana, anda ara turar ass n 20 akini, lmeɛna-s azekka, nettat akked terbaɛt n Bibiani Gold Star, le match aller, premier tour préliminaire. Ilaq ad tqualifier la JSK ma tebɣa ad telɛeb les compétitions africaines. Sin ɣas ad terzu, ad d-tuɣal ad turar nettat akked Mustɣanem ass n 24. Sin ɣas ad d-truḥ ɣur-s Bibiani akini Gold Star, match retour, ad d-truḥ ar dakini. C'est l'occasion, ilaq ad tqualifier bac ad turar le deuxième tour. Umbeɛd, bien sûr, ad yili diɣenni la phase de groupe, elle est importante. Anda ara tɛeddi les quarts, les huitièmes de finale, les demi-finales, et ainsi de suite. Est-ce que tezmer la JSK ad texdem kra? Ad nwali. Umbeɛd, melmi ifuk, donc, temlilit akini la compétition africaine, inchallah la JSK ad tqualifier. Bien sûr, ad d-tili, amek i s-qqaren, temlilit tameqqrant gar-as akked terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Match important diɣenni, ilaq snat temliliyin akken i d-itteddun zdat-neɣ, ilaq ad tent-terbeḥ la JSK. Ma ur terbiḥ ara, ma yella diɣenni ur tqualifier ara, terwi. Ɣef waya, c'est très important, bla ccek, am les joueurs, am le staff, am les dirigeants, ad ilin sous une pression tameqqrant, tameqqrant ara yilin fell-asen, axaṭer ilaq ad ḥadren ɣef umkan-nsen di les compétitions africaines. Akken diɣenni ilaq ad rebḥen timliliyin akka i d-itteddun, Tilɣuɣa, Mustɣanem akked Lmuludya n Lezzayer, bac akkenni ad ḍemɛen imahat ad ikkin di championnat, ad awin championnat. D acu ara d-iniɣ kan, tura pour le moment la JSK attan deg umkan wis 14, malheureusement, tesɛa un match en retard, meɛna, quand même, tesɛa deux matchs nuls et une défaite. Donc, am wakken cwiya kan, meɛna ur tessefraḥ ara. Surfet-iyi ma nniɣ-t-id akka. Ad s-iniɣ i Badis Diversité, ssalam. Aql-i i tama n berra n Tizi Uzzu. Ha-tt-an. Voilà, twali. Ha-tt-an. À la sortie de Tizi Uzzu. Ha-tt-an. Ad wen-d-ssekneɣ cwiya. La sortie n Tizi Uzzu. C'est l'arrêt le bus dakini. L'arrêt le bus. Voilà. Zik daki les fourgons yettawin ar tamiwin yemxalafen tmurt n Leqbayel, yettawin siki lɣaci. Taggara, créen-d des gares intermédiaires un peu partout. Yiwet n Buhinun, tayeḍ lǧiha n Bni Dwala, tayeḍ tayeḍ, lǧiha n Makuda, Buxalfa, et cetera. Tbeddel akk lḥala. Dagi yeggra-d dagini, c'est l'arrêt n bus yettawin ar, amek i s-qqaren, Timizar n Leɣbar, ar Lwad Ɛisi, ttɛeddayen dagi les bus, ttawin syagi lɣaci. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-agi. Ad uɣaleɣ ɣef kra n temsal, acḥal ayagi i ttezziɣ bac ad d-hedreɣ fell-asent. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef marché couvert n temdint n Tizi Uzzu. Acḥal ayagi tura, qrib ad yaweḍ useggas ayagi, teɣleq la mairie, anda d-txebber le public belli le marché couvert ad yettwaɣleq, ya meɛna ad t-id-heggin, ad t-ɛiwden daxel, la peinture, les bords, et cetera, et cetera. Bdan lxedma, effectivement, nnan-d belli ad yefteḥ di Remḍan. Taggara, ha-t-an Remḍan iɛedda, itteddu-d Remḍan d Ceɛban, mazal ur yeftiḥ ara. D acu kan, ad s-nini maɛlic, pourvu kan ad qeɛden tilufa, ad ifak marché couvert, ad yewqem, xas yeɛni ur d-tewwi ara awal fell-as la mairie, ma yella retard, normalement ilaq ad d-hedren fell-as. Ad d-inin d acu-t retard-akini, d acu yessawḍen ar wayakini. Donc, ur d-nnan ara awal. Mais en attendant, les commerçants i ixeddmen dinna, wid ixeddmen à côté, widak-nni, atnad xeddmen deg ubrid. Donc, mi ara xeddmen deg ubrid, d yir lḥala diɣen. Mi diɣen-nni, ad d-nini kan, d yir lḥala i les commerçants, d yir lḥala i wid yettaɣen. Wid i d-ittruḥun qeṭṭun dinna. Ay axaṭer d amdeggar. Rnu-yas, rnu-yas, tɛeǧbeɣ, ya ɛǧaba, ya ɛǧaba. Ya ɛǧaba, ya ɛǧaba. D abrid, sya u sya znuzuyen sselɛa, ya meɛna llan kra ḥemmlen ad d-ɛeddin s tkeryas-nsen syenna. Ad ttemdeggaren, ad ttɛeddayen, tiswiɛin ad d-iruḥ, ad d-issufeɣ afus-is, efk-iyi-d kilu n baṭaṭa, kilu n ṭumaṭic, efk-iyi-d kilu n ssardin. Tɛeǧbeɣ amek i ḥemmlen lḥerṣ akkenni. Ḥemmlen l'anarchie kra n leɛbad. Normalement, la rue-nni ad tt-rren piétonne, ad tt-rren i les commerçants, en attendant ad fetḥen le marché couvert, ad t-qeɛden. Ilaq ad xedmen akkagi. Mi akkenni ad tleḥḥuḍ ur tettakiḍ, yezmer lḥal ad d-tɛeddi tkeṛṛust, nekk qrib i teḍra, ad d-tɛeddi tkeṛṛust deffir n weɛrur-ik, tezmer ad k-id-tewwet. Ma ur k-id-tewwit ara s leffaṣ winnat, tezmer ad k-id-wten s, amek i s-qqaren, yeɛreq-iyi, teqqel temɣer-agi. Temɣer-agi, ya Laṭif. Ad k-id-yewwet s rétroviseur. Ad tleḥḥuḍ, rétroviseur ad k-id-yewwet ar weɛrur. Ḥader, ḥader, ttḥadaret iman-nwen. Donc, wellah, c'est d leɛǧayeb. Amek i ḥemmlen kra ad d-ɛeddin akken i ddḥis, ayen ad d-iruḥ s tkeṛṛust, ad ikcem daxel umarci. Incroyable, d acu sɛan deg uqerray-nsen widak-nni? Wellah, ar tɛeǧbeɣ, yeɛni, ḥemmlen ad d-ruḥen syenna, ad traversin s tkeṛṛust, s ukaṭkaṭ, ḥemmlen lḥerṣ. Ṛebbi yefka-d lisan, nutni ḥemmlen lḥerṣ. Leɛǧayeb, yeɛni, d ayen i ttwaliɣ dinna. Bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as, mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad d-awiɣ ttṣawer n wemkan. Ay axaṭer, wellah lɛaḍim, ara ad d-iniɣ tesseḍsay, tesseḍsay, tesseḍsay lḥala-nni. Mi diɣen i lɛad tessexlaɛ. Wellah, ara incroyable amek i ttxemmimen yemdanen, mi ara d-ruḥen s tkeṛṛust, ad yetraversi dinna, ad iwqem, ad iɛeddi, ad yetraversi s tkeṛṛust, efk-iyi-d akka ṭumaṭic, efk-iyi-d lebṣel, efk-iyi-d, ad yeḥbes, wiyaḍ ad ttraǧun deffir-a. Ah oui, akkagi. Wellah, ya ɛǧaba, ya incroyable. Wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni ass-akini ɣef leɛbad meqqren, imɣaren, leɛbad akka am nekk. D imɣaren, d imuḍinen, mi ara traversin abrid, Llan kra les jeunes ttḥiren. Mačči ḥaca les jeunes, même leɛbad meqqren am nutni, ad d-iruḥ i tkeṛṛust, ur yettwali ara le piéton. Amɣar imi ara yetraversi, mačči am jeune. Jeune yezmer ad yejgelleb, ad yewwet, ad iɛeddi. Mais amɣar, ur teẓriḍ d acu, yesɛa un problème i tgecrirt-is, yesɛa un problème deg idmaren-is, yesɛa kac ḥaǧa i t-iqerḥen, qui l'empêche bac ad yetraversi s tin n leɛqel. Amer d lebɣi, imi ara twaliḍ un piéton, ad tḥebsem akkit, ad teǧǧem bnadem ad iɛeddi s lehna, ur yettagad ara, ur ixelleɛ ara. Normalement, akkagi. Mi nekni, xaṭi, ad tafeḍ ttɣawalen, ad k-yeḥres, ma ulac yezmer ad k-id-iwwet. Ur ilaq ara. Llan leɛbad ur zmiren ara ad traversin rapidement, ilaq ad yetraversi s tin n leɛqel. U tiswiɛin imi ara yetraversi, tiswiɛin des passages piétons, wi akken ad t-id-yeḥres. Llan kra diɣenni ad d-yeḥbes, ad ak-yini ɛeddi, ɛeddi. Ad k-id-iwehhi, ad k-yini ɛeddi, ɛeddi. Le problème, c'est que yella yiwen yetteddu-d lǧiha-nni nniḍen, netta ur t-iwala ara. Ad d-iruḥ ar dinna, winna ad d-iruḥ ad yettɣawal. Donc, winna yeǧǧa-k ad tɛeddiḍ. Mais ḥadret, yella win yellan deffir, ad d-iruḥ, kečč ad truḥeḍ ad traversiḍ yiwen, yeǧǧa-k ad tɛeddiḍ, wis sin-nni yezmer ad d-iruḥ yettɣawal ad k-iɣḍel. Donc, amer lebɣi, yiwen ma iwala yeḥbes, yeǧǧa wiyaḍ ad ɛeddin, ad yeḥbes ula d netta. C'est comme ça, ilaq lemḥadra gar yimdanen, lḥerṣ-nni yettawi-d ayen n diri. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad d-awiɣ. Xaṭer imi ara ɛeddiɣ akka deg ubrid, ttemlileɣ-d kra n les phénomènes, ttemlileɣ-d amek tbeddel ddunit. Tbeddel ddunit. Zik d lɛib, ttessen yimdanen, ttessen ccrab, ttessen lbira, xas yeɛni lbira imir txuṣṣ ccrab i yettuxamen aṭas. Tura lbira démocratisée. Am mi sfuḥen akk i iberdan. Tura i tlemmast n temdint ad d-tafeḍ un jeune yewwi-d taqerɛunt n lbira deg ufus-is, ur yesseḍḥa, ur yenneḥcam. Zik ttseḍḥin yimdanen ad d-sseknen belli ttessen. Axaṭer win yettessen zik, ttxezziren s yir axezzur yimdanen. Am wakken d abɛaḍ yettḍeggiren idrimen-is, yettqemmir idrimen-is, ihelk axxam-is. Akka i tura teqqel d tirrugza, ad d-yawi taqerɛunt deg ufus-is, uxrewt-as tura, a yemma, d leɛǧayeb. Wellah d leɛǧayeb ar wanda wwḍen kra ɣur-sen taqerɛunt n lbira ma yewwi-tt-id deg unnat, ataya waliwet-iyi. Zik d lɛib. Asmi yella leqder, zik d lɛib ad tawiḍ tabiret deg ufus-ik. Tura ttawin-tt ɛinani dagi di tlemmast n temdint, ttawin lbira deg ufus. Ad iruḥ ad yeqqim di tqernit-ihin, ad isew. Ad truḥeḍ ɣer iberdan, iberdan akk n tmurt n Leqbayel. Ttawin ticekkarin n lbira, ad ruḥen ar rrif ubrid, ad swen, mačči ad ruḥen ad tent-sdaklen à la poubelle. Non, ad ten-ḍeggren kan dinna. Sew kan tḍeggreḍ, sew kan tḍeggreḍ berra, amek i s-qqaren, la vitre. C'est malheureux. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ akka kra n wawalen akk ɣef wayakini. Nniɣ-awen sɛiɣ un problème de connexion, donc ɣef wayakini qqimeɣ-d dakini, nniɣ-as wellah ad hedreɣ xas akka weḥd-i. Aql-i weḥd-i dakini, mais quand même wellah ad hedreɣ. La sortie Tizi Ouzou, tagi la sortie Tizi Ouzou. Voilà. Atan la sortie Tizi Ouzou. Voilà. Atan Tizi Ouzou, tagi l'entrée Tizi Ouzou. Akka l'entrée, akka la sortie. Voilà. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ Les directs, ma xedmeɣ direct tikkelt nniḍen. Ad d-iniɣ kan tanemmirt i Dda Ḥemmu Saɛid akked Badiɛ Diversifié i d-iketben sin wawalen dihin. Tanemmirt-nwen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.